Ông quý chủ. Ông chủ nhiệm báo cáo một tổ cái trạm đặc ca tại phía sạm đặc ca. Sạm đặc ca được ngày này ông nhận ra. Vừa sạm đặc ca sẽ đập một tổ sẽ đập cái cam sạ xây lại chuẩn bị Ysa Osman. Còn tại một lần sẽ đập cái cam lại chuẩn bị rụng này ông nhận ra. Ban chuẩn bị chuẩn bị kỳ rồi hỏi thà sẽ đập sạ đặc tổ một bộ vị ký lơ sầm nào xong được bao. សមិទ្ធិវិការពីក្តីលោកនួនជាដែលស្នើសុំឲ្យអង្គជំរះក៏ហៅសាកសីបន្ថែមមួយរូបនៅទៅរួចយកកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាកសីដោយអនុលោមតាមវិធានពេទ្យ7 4នៃវិធានទីក្នុងពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុមន្ត្រីសន្តិសុខក្នុងក្រៅក្រុមជីសមនការលោកអែមហុយនឹងរៀបការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏ហញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសមនការថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកធានសម្រាប់សវនកម្មថ្ងៃនេះក្រុមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសវនកម្មនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កឡាមជីរួចហើយអ្នកជំនាញដែលនឹងត្រូវមកផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅថ្ងៃនេះគឺលោកអ៊ីសាអូស្មាន លោកនឹងកញ្ញាជូលីបាដេសដែលជាមន្ត្រីច្បាប់របស់កាយឡៃសហចៅក្រមសើមកេតមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណលោកធានបាទអរគុណលោកអែមហុយជាដំបូងនេះអង្គជំនុំជម្រះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាជាមុនសិនអង្គជំនុំជម្រះបានទទួលលិខិតសំឡេងបង្សិតចូលរួមសកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាទៅថ្ងៃទី23ខែមីនាឆ្នាំ2026 បានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពជាក្បាលជើងចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះខែខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពរួមទាំងលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី23ខែមីនាឆ្នាំ2026បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោទនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាព ជនជាប់ចោទនៅអបតកចុះថ្ងៃទី23ខែមីនាឆ្នាំ2006បានកត់តំកល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះរ៉ាំរ៉ៃអង្គុយយូរមិនបានហើយការអង្គុយយូរនឹងអាចឲ្យឈឺកាន់តែខ្លាំងនិងផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដនការពីបន្ទប់ស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្បការនេះ ផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន8613នៃវិធានទីក្នុងអបតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោទនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសកម្មភាពពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោទនួនជាអាចចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ង
ជាបន្តទៅនេះអង្គខ្ញុំព្រះមានបំណងស្ដាប់នៅសារណាប់តមរបស់ពាក្យគីនីនីតពាក់ព័ន្ធនឹងសំណើសុំរបស់ក្រុមមេធាវីការពីក្តីនួនជាដែលបានសម្ដែងអង្គខ្ញុំព្រះក៏ហៅសាក់សីបន្ថែមមួយរូបតេតិនជាមួយនឹងមន្ទីរសន្តិសុខក្នុងក្រោលនិងសម្ដែងទទួលយកកំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីរូបនេះដែលធ្វើបានធ្វើសម្ភាសដោយមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជាកាលពីថ្ងៃទី21ខែមីនាឆ្នាំ2007កាលពីថ្ងៃទី26ខែមីនាឆ្នាំ2006នៅក្នុងរងពេលពិភាក្សាលើដំណើររបស់រដ្ឋាភិបាលញ៉ាដែលបានសុំឲ្យអង្គជំរះក៏ហៅសាក់សីបន្ថែមចំនួន2រូបពាក់ព័ន្ធនឹងមន្ទីរសន្តិសុខក្នុងក្រោលដើម្បីជំនួសសាក់សីមួយចំនួនដែលបានទទួលមរណភាពហើយនោះក្រុមធម្មវិការមេធាវីការពីក្តីនួនជាបានបង្ហាញចំហថាខ្លួននេះបំណងឲ្យអង្គជំរះក៏ហៅសាក់សីបន្ថែមចំនួន1រូបដែរហើយក៏បានសុំឲ្យអង្គជំរះទទួលយកកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់សាក់សី នោះបន្ថែមទៀតដែលអនុលោមតាមវិធាន81បួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងមេធាវីការពីក្តីបានបញ្ជូនសំណើរបស់ខ្លួនជាភាសាអង់គ្លេសមកអង្គជំរះនិងភាគីនានានៅរសៀលថ្ងៃទី21ខែមីនាឆ្នាំ2006ហើយបានបញ្ជាក់ថាឯកសារនៃសំណើសុំជាផ្លូវការនឹងដាក់ចូលក្នុងក្នុងរឿងបន្ទាប់ពីទទួលបានការបកប្រែភាសាខ្មែររួចរាល់ហើយអង្គជំរះត្រូវតែបង តាមរយៈមន្ត្រីច្បាប់ជាន់ខ្ពស់របស់ខ្លួនបានជូនដំណឹងដល់ភាគីនានាអំពីចេតនាក្នុងការស្ដាប់នៅសារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភាគីនានានៅថ្ងៃនេះហើយអាស្រ័យហេតុនេះអង្គជំរះ
ធ្វើសម្ដែងការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភាគីពាក់ព័ន្ធពីភាពសំខាន់ចាំបាច់ឬយ៉ាងណាក្នុងការស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្តីរូបនេះតទៅជាមួយនឹងមន្ត្រីសន្តិសុខក្នុងក្រៅដើម្បីឲ្យអង្គជំនះមានមូលដ្ឋានពិចារណាសម្រាប់ថាតើត្រូវកោះហៅបន្ថែមឬយ៉ាងណាហើយដើម្បីបានច្បាស់លាស់ជាដំបូងនេះអង្គជំនះផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមសហគមន៍ទេវិកាពីក្តីនួនជាដែលជាម្ចាស់សំណើសូមឡើងធ្វើការបង្ហាញ Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honours. Good morning, Council. Yes, as indicated last Monday, we are going to be filing 87 requests. Parties are still only in the possession of a courtesy copy. It is a request to hear one additional witness. We feel this witness is an important witness in relation to events not only the Mongolkiri, but in the whole of the Northeast zone in the period between 1975 and 1979. Since the mind, recall excerpts of the summary of his Camp statement has been used by us to confront most of the witnesses not only in relation to Phnom Krol, but also in relation to Okon Seng. The witness potentially could provide very interesting evidence when it comes to Vietnamese incursions into the Northeast zone he could offer evidence as to assistance by Cadres and 801 or 19 division soldiers to Vietnamese troops. He himself seems to have offered evidence that he was instructed to fight the Kampun movement. And so we believe that he has very interesting insights we're not quite sure yet whether the English summary that we have, which is documented in 83/7960, is indeed contains an accurate summary of these statements. As we're able to read in our courtesy copy of our motion, testimony before DC Camp. I'm not quite sure when the English translation is coming, if at all. But obviously, if the Belgium were to admit the Khmer version of the Ysa Osman statement, obviously, then the question, of course, why now? Why not earlier? Part of the reason is that our request was triggered by the prosecution's request to summon a witness, or rather a civil party, which we believe now has the pseudonym 2TCCP-1017. This civil party is also a 920 division combatant, and according to the prosecution, one of the
one of the surviving prisoners, 920 division prisoners, in order to get a complete picture as to what happened exactly to the division 920 soldiers who were arrested and who were detained. We believe it is in the interest of the ascertainment of the truth that not only DCCP 1017 will be summoned, but also the witness so we believe that it is important that in addition to the witness who's coming tomorrow, also the witness that we have requested will come to give his testimony. Oui, Maître Copé, j'aimerais une clarification. Par rapport à quel segment de ces tribunaux vous considérez que cette déposition serait la plus pertinente? Nous sommes actuellement en train d'examiner le segment sur les centres de sécurité. Je ne vois pas très bien le lien entre ce témoin et les centres de sécurité par rapport à certains d'autres segments. Ce serait peut-être pertinent, mais j'aimerais que vous préciser ce point-là. Well, he is relevant in relation to not all consenting, but rather we believe that there was indeed a geographical distinction between Rotanakiri and Rotanakiri, by the DK government. His testimony is also related to the nature of the armed conflict with Vietnam, the matter of quote-unquote internal purges, because he speaks about a rebellion movement that was supporting Vietnamese troops and Vietnamese people. So, primarily controlled. Secondly, his knowledge in relation to Division 920, which as South Chairman knows, also plays an important role in relation to armed conflict in general, and all segments that we are ដូច្នេះយើងខ្ញុំយល់ឃើញថាសកម្មការរបស់គាត់គឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសវនាការនៅសប្តាហ៍ខាងមុខនេះណាអរគុណជាបន្តតទៅនេះឲ្យមានផ្ដល់វិធានការជូនទៅសហប្រញ្ញាដើម្បីធ្វើសារណាតបទៅនឹងសំណើសុំរបស់ក្រុមសហមន្ត្រីការពារក្តីលោកនួនជាដែលបានបង្ហាញរួចហើយអមិញមិញនេះសូមជឿន Since 2001, but that said, we do not have a direct
Perhaps council could clarify this document issue. Maybe I could get back to that after the break. We're still in the... What we could do is address the issue when we actually filed the motion itself. We're still in this stage of a critical point. I'm not quite sure whether it's a 2001 or 2007 case. We'll get back to you on this. Thank you. I appreciate it. Thank you. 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 បាទសូមគោរពលោកប្រធានលោកស្រីចៅក្រមខាងមេធាវីនៅមុខក៏មិនមានអ្វីជំទាស់ចំពោះការទទួលឯកសាររបស់សាកសីម្នាក់នេះហើយក៏មិនជំទាស់ចំពោះការកោះហៅសាកសីម្នាក់នេះមកផ្ដល់សេចក្តីកម្មដែរសូមអរគុណប្រធានចៅក្រមសាកសីមេធាវីការពីក្តីលោកខៀវសំផនយ៉ាងម៉េចដែរ Oui, merci, Monsieur le Président. Très rapidement, évidemment, nous n'avons aucune objection à ce que le document soit versé en preuve et que le témoin soit appelé à comparaître, étant précisé que du côté de la défense de Kusampan, nous avons toujours privilégié la comparution à l'audience à la simple lecture de déclaration, si cela permet aux parties d'interroger le témoin. អរគុណអង្គជំរះអរគុណចំពោះភិក្ខុដែលបានបង្ហាញនឹងសារណារៀងៗខ្លួនពាក់ព័ន្ធនឹងសំណើនេះហើយជាការល្អដែរដែលថាយើងមិនបានឃើញថាមានមតិភិក្ខុណាមួយជំទាស់ទៅលើសំណើសុំរបស់ក្រុមធម្មនិវិការភិក្ខុនេះជាអនុឡ័យហើយដូច្នេះអង្គជំរះនឹងយកបញ្ហានេះទៅពិនិត្យពិចារណាចេញដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងសំណើនេះក្នុងរយៈពេលឆាប់ៗខាងមុខនេះសូមអញ្ជើញលោក Yes, Mr. President, thank you. Observation before the expert will come in. It's actually a request for guidance on the culture in relation to one particular topic that we would like to confront Mr. Osman with. And that is, I shall not use names, but that is the testimony of two witnesses testified in a closed session to TCW 938 and to TCW 894 respectively. We're not quite sure how we should deal with confronting Mr. Osman with certain excerpts from this closed session testimony of these two witnesses. Should, once we arrive at that subject, go into closed session as well? Or should we just continue? Why are you making this request now? Pourquoi vous faites cette demande maintenant? Vous savez depuis des semaines que nous devons entendre Ysa Osman. We're hearing his testimony now, and before he comes in, it's a subject that I will not address until break. As a matter of caution, I'm asking this, if you have any position,
Sorry, just to be clear, and these questions will have to be done in closed session. I think we actually said that in a memorandum, but be that as it may, to clarify, leave it to the end, we'll close the session, you ask your questions then. Monsieur le Président, je profite de l'entrée de M. Osman dans la salle d'audience pour évoquer un point sur l'audience de demain. Je crois qu'il n'y a pas eu de nouvelles sur le témoin TCW-840, savoir si finalement il comparait ou pas. Et vous voulez savoir quel était le témoin après M. Osman en termes d'organisation, que nous soyons prêts. Je ne crois pas avoir vu circuler de mails de la Chambre à ce sujet. Thank you, Mr. President. Good morning, Mr. Osman. I would like to start this morning with asking you a few follow-up questions in relation to the methodology of your work, your expertise, and your books. Let me start by asking a very brief question in relation to your books. You answered the question of prosecution that you've written two books. These were the books that we have been discussing at length a few weeks ago. But is it correct that you wrote a third book as well called Navigating the Rift? But trong trời lục mịt vĩ nhóm ban sơ sê sơ phơ pi cơ ba đồng bồn nắng cứ tệ tôn pi rương ốc rật cầm đà cạt làng pi lư chun chiết chàm nực nong smai smai khóm hai sơ phơ tị bấy đà miên chùm nong chương tha Navigating the Rift chìa bì dọng lê đi cứ mần mèn pẹ pon tư smai smai khóm tế cứ bạch cho bọn nạc cá នៅក្នុងសង្គមកម្ពុជាដែលមានការទំនាក់ទំនងល្អរវាងជនជាតិចាមនិងខ្មែរតាមរយៈការរៀបការជាមួយគ្នា Chính thập định nhà rồng, thập định nhà ăn rạch hiến.
I would just request a site of where it was that the witness was asked the question the counsel believes he gave an incomplete answer to. Lực chi zum nua bo zum do chi mun chbah ba som lực lang nei chumnach dae trœu lực lang ni phong oy ban chbah. I don't have the exact citation now, but I believe the Let me read to you the excerpt. Mr. President, let me sit down otherwise I cannot read it. It's transcript of 9 February. It says, yes. I have authored two books dealing with democratic Cambodia regime, and on my hand is the first book entitled Ukuba, which translated into Khmer as justice, and I also authored a second book entitled The Cham Rebellion. And besides the two books, I have written several articles concerning the DK regime, and I have published in Searching for the Truth magazines, as well as some local newspapers. And is it your testimony that this book has nothing to do with events relating to democratic Cambodia regime? That's the reason why you didn't mention it, correct? ដែលបានស្រាវជ្រាវអំពីរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមិនបានសួរសំណួរដែលថាតើខ្ញុំបានសរសេរអ្វីទាំងអស់ទេអញ្ចឹងចម្លើយរបស់ខ្ញុំក៏បញ្ជាក់អំពីចំណុចដែលថាអ្វីដែលជាការស្រាវជ្រាវនិងការចងក្រងសរសេរជាសភៅដែលពាក់ព័ន្ធនឹងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យប៉ុណ្ណឹង. I wasn't implying that you were hiding anything at all, Mr. Osman. I just wanted to know
Let me now go to the issue of your education. I understand you studied English for 3 years. Is it also correct that after those 3 years of English, at the Bilbride University, you didn't do any formal education in terms of universities, master programs? Is that correct? Did you follow any courses or did you take any other education in the fields of history, demographics, linguistics, Islam or Quran studies, ethnology, any of those រឿងក៏មុខវិជ្ជាជាតិពុនវិជ្ជានេះដែរឬទេលោកអ្នកជំនាញខ្ញុំបានចូលរៀនវគ្គរៀនសូត្រខ្លីៗខ្ញុំសុំទោសប៉ុន្តែខ្ញុំមិនចាំអស់ទេព្រោះការរៀនខ្លះមិនមានសាលាអីត្រឹមត្រូវទេគ្រាន់តែរៀនរវាងគ្រូនិងខ្ញុំដែលគាត់ជាអ្នកជំនាញខាងស្រាវជ្រាវខាងប្រវត្តិសាស្ត្រ ហើយមួយចំនួនខ្ញុំក៏បានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីសិក្ខាសាលាតាក់ទងនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រតាក់ទងនឹងការស្រាវជ្រាវ But any of those fields, academic fields, did you follow any courses or additional study in those fields that I just mentioned? ខ្ញុំមិនបានរៀនមានសាលាត្រឹមត្រូវទេប៉ុន្តែការរៀនដោយតាមរយៈនៃការអានសៀវភៅរយៈនៃការជួបជាមួយអ្នកស្រាវជ្រាវគ្រូសាស្ត្រាចារ្យផ្ទាល់ខ្ញុំសួរសំណួរគាត់អ្វីដែលខ្ញុំចង់ដឹងពិសេសកាលខ្ញុំធ្វើការនៅមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជា ខ្ញុំធ្លាប់បានជួបអ្នកជំនាញខាងការងារស្រាវជ្រាវនោះច្រើនហើយគាត់បានបង្រៀនខ្ញុំ Let me focus on one particular area of expertise, because I do have quite a bit of questions in relation to that topic a bit later on. In any way taught some elementary principles of demographics? Mean
បើនិយាយពីវិទ្យាសាស្ត្រវាទូលំទូលាយដូចជាខ្ញុំមិនអាចឆ្លើយបានប៉ុន្តែបើវិទ្យាសាស្ត្រដែលតកតងនឹងការស្រាវជ្រាវវិទ្យាសាស្ត្រតកតងនឹងការប្រមូលផ្ដុំព័ត៌មានហើយនឹងខ្ញុំបានចូលរួមខ្លះប៉ុន្តែបើវិទ្យាសាស្ត្ររបៀបស្រាវជ្រាវពីពិភពលោកពីផែនដី Let me ask you one additional question in this respect. In your book, Ukuba, on page... methodology. បាទវិធីសាស្ត្រចាំបាច់មួយនៅក្នុងការស្រាវជ្រាវតាមដែលខ្ញុំចាំបានគឺយើងមិនអាចសួរសំណួរនាំមុខសាកសួរបានទេសួរសំណួរមួយដែលសាកសួរមានឬវិធីឆ្លើយតាមដែលគំនិតរបស់គាត់ Not applying the standard social science research methodology. What does that mean? Khiom đang lục trong là dây dòng máy thả sáu triệu tám bài bút chia sát. Khiom có một chỗ bị pro hoài đã khiom cá sáu triệu. គឺយើងជាអ្នកស្រាវជ្រាវមិនអាចកំណត់ចម្លើយសំណួរនីមួយៗបានទេការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំគឺទុកឱកាសសេរីភាពឲ្យសាកសួរឲ្យមនុស្សដែលខ្ញុំសុភាគឺផ្ដល់ចម្លើយមកដោយគ្មានការគៀបសង្កត់គ្មានការបង្ខំ ចម្លើយដោយអ្វីដែលគាត់គិតថាត្រឹមត្រូវអ្វីដែលគាត់គិតថាគាត់បានឃើញរឿងរ៉ាវគាត់បានចងចាំរឿងរ៉ាវគាត់បានដឹងនៅរឿងរ៉ាវកាលពីសម័យខ្មែរក្រហមចឹងហើយនេះគោលការណ៍សម្រាប់ការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំគឺយើងមិនអាចកំណត់ថាត្រូវថាចម្លើយត្រូវតែដូចចិត្តដូចខ្ញុំចង់គិតនឹងបានត្រូវទេ គឺយើងផ្ដល់សេរីភាពឲ្យអ្នកឆ្លើយពេញលេខប៉ុន្តែលោកនិយាយថាវាជាក់លាក់តាមវិទ្យាសាស្ត្រតាមអីអានឹងខ្ញុំមិនយល់ដែរ Let me make a make it concrete by giving you an example. But before I give that example,
Is it correct that in your book, for instance, the Cham Rebellion, you only use very limited excerpts from the interviews that you had, ត្រឹមត្រូវហើយនៅក្នុងសភៅកាបោះបោររបស់ជនជាតិចាមនេះមានផ្នែកមួយដែលខ្ញុំបានដកស្រង់អ្វីដែលខ្ញុំបានសំភារជាមួយអ្នកដែលឆ្លងកាត់នៅក្នុងរបបនោះប៉ុន្តែបទសំភារនេះអត់បានដាក់បញ្ចូលសំណួរចម្លើយឲ្យគ្រប់ដោយដែលកាលខ្ញុំសំភារទេ ក្នុងគោលបំណងដើម្បីឲ្យងាយអានងាយយល់ប៉ុន្តែខ្ញុំក៏បានអានរឿងរ៉ាវមួយចំនួនដែលខ្ញុំបានសរសេរដកស្រង់ពីការសម្ភាសន៍នេះជូនទៅម្ចាស់សមីខ្លួនរបស់គាត់ដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់ថាសាច់រឿងហ្នឹងគាត់ដែលគាត់ប្រាប់ខ្ញុំមកហ្នឹងត្រឹមត្រូវទេដូចដែលគាត់និយាយប្រាប់ទេហើយគាត់ក៏ឯកភាព ថាត្រឹមត្រូវហើយអញ្ចឹងហើយបានយើងយកមកចុះផ្សាយនៅក្នុងសភៅនេះប៉ុន្តែវាអត់មានភស្តុតាងផ្លូវច្បាប់ដែលថាការឯកភាពរវាងខ្ញុំជាមួយនឹងអ្នកដែលបានផ្ដល់សម្ភារឲ្យខ្ញុំហ្នឹងមានប្រឌិតមេដាយមានសញ្ញាទទួលស្គាល់គឺអត់ដែរ ហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដែរបទសម្ភាសន៍មួយមួយដែលយើងបានធ្វើសិតតែមានការថតចម្លងជាសំឡេងហើយខ្សែអាត់សំឡេងទាំងអស់នេះត្រូវបានរក្សាទុកនៅមជ្ឈមណ្ឌលឯកសារកម្ពុជា Thank you for that answer. Let me go back to the question method and can give you one concrete example. I have in front of me the WRI, a woman who also testified in this court, and who also spoke to you. I'm referring, Mr. President, to English ERN 0024703, French 0024711, the woman's name is Nusatas. She might be familiar to you because you spoke to her. She was talking about the investigators. I do not remember that person.
khnyom ban kot somkol khoeng saksay mo chumnuon dal khnyom ban samphiet neu knong saphau robos khnyom neu pel dal talaka ko hncheung kot mo bomphlu vi mien lakkhana khos khnie khlas trou khnie khlas khnyom ban khoeng rueng nih men pantae avay dal khnyom ban samphiet doy khnyom ban leuk laeng khang daam chang keu dương nhom đòn sợi phiệp cướp bạc vàng ao xả xây nên bùi bùi nên cứ rít kịch rọc chùm lại luôn ấy hay nghe từ tiệt và sân chỉ xả xây nên quạt bị bạ nên không can để dây chỉ bị sạc máy vì phù bong bong cha mà chùm đốn quạt bị bạ nên dây bị sạc máy chôn cả quạt nực viện máy mình khơi quạt nị dây mình off pịa chẳng hỡi nhóm chuyên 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 chạm sáp can sầm phi mà chấm nún ai quạt nị dây pizza chạm phong bớt sân chỉ quạt bớt bạn đang nị dây chỉ pizza khmai bàn tay đôi nhóm bàn chấm rìp bánh bánh chẳng cứ dương sắt tam miên cà thọt chấm lòng sầm lên tục hay bớt sân chỉ chấm nồi nam muối đa tha lục mê thê vi mê ca song sai chẳng mấy à sao chìa rô xâm lệnh nó màu tiên toát cái nệp bàn I don't necessarily have doubts nhóm mình mê ca mình tư song sai ế tế lục try to find out how you nhóm còn tài chọn xoay dưới yourself try to verify the reliability of last time you were asked by the prosecution how many individuals you spoke to for your book The Cham Rebellion in Cuba. You said that you didn't know the exact number. So we did some counting and just asking you whether that is roughly accurate. Would it be correct to say that you interviewed about 97 people for your book, Cham Rebellion? សម្រាប់ការសរសេរសៀវភៅរបស់លោកស្រីអំពីការបះបោររបស់ជនជាតិចាមបាទអរគុណលោកដែលបានអង្គុយរាប់ឲ្យខ្ញុំដូចខ្ញុំរក្សាចម្លើយដើមពីដំបូងកាលផ្ដល់សក្តិកម្មលើកមុនអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអត់បានចាំច្បាស់ប្រកបទេពីព្រោះការស្រាវជ្រាវនេះក៏វាយូរអង្វែងណាស់ហើយប៉ុន្តែលោកបើរកឃើញថាចំនួនជាង90នាក់ខ្ញុំក៏ទទួលស្គាល់ហើយក៏អរគុណលោកដែរហើយត្រង់លោកសួរខ្ញុំថាតើខ្ញុំជឿជាក់របៀបយ៉ាងម៉េចស្អីដែលខ្ញុំជឿជាក់អ្វីដែលការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំសូមអះអាង 100% ថាអ្វីដែលការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំជឿខ្ញុំទុកចិត្តខ្ញុំគិតថាវាសុក្រិតយុត្តិធម៌ដែលអត់មានការខ្លែងបន្លំប្រវត្តិសាស្ត្រនឹងទេហើយអ្វីដែលកើតឡើងសម័យខ្មែរក្រហមដែលចោតចំពោះជនជាតិចាមវាមិនមែនកើតឡើងតែក្នុងសភៅនឹងមួយរឿងរ៉ាវសរសេរចេញសភៅនេះមួយឬក៏សភៅនឹងពីរទេប៉ុន្តែវាមានរឿងរ៉ាវច្រើនច្រើនមែនទែនដែលมันអាចកត់ត្រាអស់សភៅពីរក្បាលនេះគ្រាន់តែជាផ្នែកតូចមួយចងក្រងអ្វីដែលកើតឡើងទៅលើជំនឿចិត្តចាមនៅក្នុងសម័យនោះJust to be very sure, I was not at all implying that you were fooling me. I was just trying to find out exactly what your methods were. Is it correct that of those approximately 97 witnesses that you interviewed for the Cham Rebellion, the vast majority of those witnesses are coming from Khao Chma district and the immediate surroundings?នឹងមកពីភូមិក្បែរនោះតើត្រឹមត្រូវដែរទេខ្ញុំ
khyom man ban rop lang veng te pandai khyom ko chue lok tha lok rop man khos dae 97 neak nang pandai khyom som bjeak mon trong tha phiek chraen keu manuh dael ruh neu knong srok kru chma nih chea chomnoch muoy dael trom trou phiek chraen keu neak dael neu kru chma. And then your book, Ukuba, I suppose about 115 people that you spoke to, you used 17 interviews conducted by other people, and it seems that 10 interviews that you held in the years in Ukuba were also used in your book, The Chan Rebellion. Nee ko lok leuk mo sa se am pi ka bah bong robot chun chit cham klak klak tiet dai the product of our research in the break you can have a look at it but is that mean hai ka sa muoy ni hai tral to lok pe pon to nang chu leng ta tha ta lok mean sa se am pi ka bah bong robot chun chit cham no knong suphou sdei pi ukuba ni dai te. Bà xin được nhóm bàn sở xế, còn ta chỉ chụm nội tốt mùi nâng sắp hợp này. Vì bố sắp hợp ưu cụ bà, sắp hợp tì mùi này mình bàn chạp ở rõm, sở xế rương ra ưu tiếng sông, vì cả bác bảo này thế. Bà ta nhóm bà hai chi miên chụm nội nà mùi đà là dây bẹp bọn, thật là cả bác bảo chung chụt chạm này đà. Now, most interviews that you did were taken by you in 2001, some a bit later. Would you be able to give your estimate as to how many Cham were living in Cambodia in total at the beginning of this century? Tăng pi đầm nạ ca đầm bông nây bộ bọt sàn đầu lực tức đây Campuchia. Bắt chung riêng lúc bây thư ví trong ạc bàn sàu chú riêu ông pi chung nuôn chung chết chàm đã chập đào mà rùa nơi lực tức đây Campuchia tham biến chung nuôn phần màn tế. Cứ đoàn tạm biến ca sàu chú riêu khlá để nhóm cọt sông cò khởi tha tức đầy Campuchia ní cứ chia tức đầy mùi đài tổ tù chôn rộng cổ chạm đòi xa xa máy nó cứ biên sông kriêm bà tế chăm pa chú băng chú mùi Việt Nam hơi miên tam đồ mạng ca mùi mùi Việt Nam chắc là chuyên biên do thực đầy chúng ta. Hay chúng ta bắt bóng thực đầy. Mình mẹ đã chuyên biên do thực đầy thế cứ cắp xâm lập từ đó. Và chi chuẩn chúng ta nó thực tiệt chẳng hỡi. Mình đồng nặng cao chứ ra nè. Đây là và chi chuẩn chúng ta này bán rốt phía luôn. Rốt tí gần lại đã mình sử vật tập hiệp. Nó bây rù riêng mình chỉ vật. Hay I apologize, Mr. Osman, for interrupting you, but the question is very, very, very simple and very short. Do you know, yes or no, how many Cham roughly lived in the beginning of the century? Two hundred thousand Cham. Mun chnam 1979
Lúc xưa ông bị môn chất sắp bầm bồn bàn này tha nước nông xa mày không ai có hòm nó mẹn thế. No, mình được như thế cứ chấp lúc xưa ta chấp ra ông bê để lục thôi cả sụp hiệp đâm bay ở lục ai trả lại thông bí sĩ chứng quạc này. People, maybe 200 people that you interviewed. Whether they were in any respect representative of the Cham people that were actually living in DK and were still living after 79. After 79, there were 200 Cham. What did you do to make sure that the people that you spoke to were indeed representative of the Cham living in Cambodia? Đại bằng hành thật tù lịch này cứ nơi cao ý đu rồi lùm này bọp găm chìa phía thập tay bàn này thà phliêm phliêm nơi khăn ông chân năm mươi bọn bồn rồi chất sắp bồn này hỡi khi ông miên ai cả xa dùng thật ta chùm nôn ní khi ông ba nọ bì nà khi ông mình mến xung phía mình nấu mình nhẹ rồi pi nhẹ đã cọt bạp nhóm hay nhóm đã mạo thai chủng nuôn bệnh tế cứ miên ai cả già mà chủng nuôn đã riêng ai chưa chạy bàn thà chủng nuôn bị chia chun chám cày pi đua rồi lùm bỏ mai cả hóm nắng miên và hạ và hai chia pi sai nhẹ nằng. Mr. Osman, we've established that that's your opinion. Look, Osman. Let me try it differently. You are very firm. Look, you are very firm in this courtroom and in other publications. But there was a policy of genocide. I'll go back to that. It seems that these conclusions are at least partially predominantly based on the interviews that you held with these people. My question is, what were your methods to establish that the people that you spoke to were somehow representative of 200,000 people who were at least living ចន្លោះពី100ទៅ109នោះគឺជាចំនួនដែលអាចតំណាងឲ្យជនជាតិចាមក្រោយឆ្នាំ1969ទៅបានដែលមានចំនួនពីសែនអ្នកនេះការស្រាវជ្រាវបោះពុំសិភើឬក៏ការស្រាវជ្រាវដើម្បីកិច្ចការអ្វីមួយគឺมันអាចសំភារមនុស្ស រាប់មើលរាប់សែនអ្នកបានទេគឺមានចំនួនមួយដែលយើងធ្វើការស្រាវជ្រាវហើយអ្វីដែលសាច់រឿងដែលគាត់ប្រាប់ពី100ឬ200អ្នកហ្នឹងក៏វាមិនខុសពីអ្នកដទៃទៀតដែលគាត់ដឹងរឿងនឹងដែរគឺយើងជ្រើសរើស អ្នករងគ្រោះប្រភេទមនុស្សមានអ្នករងគ្រោះទី2ប្រភេទមនុស្សដែលធ្លាប់បម្រើការនៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមហើយទី3យើងប្រើប្រាស់ឯកសារដែលមានសេសសល់ពីសម័យខ្មែរក្រហមនៅមកហើយទី4ផ្អែកទៅលើអ្នកជំនាញអ្នកស្រាវជ្រាវមុនដែលបង្ហាញតួលេខគាត់អញ្ចឹងយើង កំណត់យក 3-4 ផ្នែកនេះដើម្បីជា
ធនធានសម្រាប់ការស្រាវជ្រាវហើយយើងគិតថាអ្វីដែលគាត់ប្រាប់អ្វីដែលយើងដឹងគឺវាអាចថាជាសាច់រឿងអ្នកផ្សេងទៀតក៏មិនខុសពីគាត់ប៉ុន្មានដែរ I am sure it's my questioning but it seems that I'm not making myself clear let me try មើលទៅហាក់បីដូចជាខ្ញុំសួរលោកមិនច្បាស់អញ្ចឹងខ្ញុំជាយើងសួររបៀបផ្សេងតើលោកមានបានសួរទៅជនជាតិចាមដែលរស់នៅក្នុងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនៅខេត្តសៀមរាបដែលរស់នៅភូមិភាគពាយ័ព្យចាមដែលរស់នៅភូមិភាគនិរតីចាមដែលរស់នៅទីកន្លែងប្រទេសដទៃទៀតដើម្បីអាចធ្វើដើម្បីធ្វើមិនឲ្យលោកអាចបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ថាមានគោលនយោបាយសម្រាប់ជនជាតិចាមនេះនៅទូទាំងប្រទេសតែម្ដងឬក៏សួរម្យ៉ាងទៀតថាតើលោកមានបានសម្ភាសជនជាតិចាមរស់នៅតំបន់ឬក៏ភូមិភាគដទៃទៀតដែរទេអ្នកជំនាញបានតន់ឆ្លើយតបអញ្ជើញលោកស្រីមេធាវីអន្តរជាតិនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋបវេនី Merci monsieur le président. សូមអរគុណលោកប្រធានសូមគោរពលោកប្រធានលោកលោកស្រីជាក្រុមក្នុងពិធីទាំងអស់ Une petite précision, j'ai peut-être raté quelque chose dans l'examen de mon frère. ខ្ញុំបានបាត់ចំណុចមួយនៅក្នុងសំណួររបស់លោកវិកុពេខ្ញុំចង់ឲ្យគាត់ដកស្រង់ឲ្យបានច្បាស់ថាកន្លែងណាដែលអ្នកជំនាញគាត់បាននិយាយថាមានគោលនយោបាយសម្រាប់ជនជាតិចាមប្រាច់ពូចនេះសូមឲ្យគាត់ផ្ដល់ឯកសារយោងនោះឲ្យបានច្បាស់មកដល់ហើយជាគាត់អាចផ្ដល់ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនបានឃើញឬក៏ខ្ញុំវាឆក់លវែងឬក៏យ៉ាងម៉េចសូមឲ្យគាត់ឲ្យបញ្ជាក់បានច្បាស់នេះជាចំណុចសំខាន់ណាលោកប្រធានខ្ញុំឃើញមេធាវីកូពេកំពុងតែស្វែងរកឯកសារពីព្រោះថាអង្គការកម្មការពិសារប្រឆាំងនឹងជនជាតិចាមនេះវាមានភាពរដ្ឋបတ်ណាស់នៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះនេះឯដូច្នេះ question de notre confrère ដូច្នេះសំណួររបស់មេធាវីគឺចេញហួសពីអ្វីដែលបានកំណត់ s'agit uniquement ដែលត្រូវបានគេប្តឹងទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះហើយគឺថាមានតែឧបករណ៍កម្មនៅក្នុងទីតាំងជាក់លាក់មួយចំនួនតែប៉ុណ្ណោះដូចជានៅភូមិត្រីអូតកួននេះជាបើតាមការខ្ញុំចងចាំបាទជាខ្ញុំអាចច្រឡំដូច្នេះ crime de génocide par meurtre sur l'ensemble du territoire ដែលការសម្លាប់ជនជាតិចាមនៅទូទាំងប្រទេសនោះមិនមានការប្តឹងមកកាន់អង្គជំនុំជម្រះទេសុខា effectivement déclaré l'expert et si oui si ដូច្នេះខ្ញុំចង់ដឹងថាតើអ្នកជំនាញពិតជាបានឆ្លើយអញ្ចឹងមែនឬក៏អត់សូមឲ្យគាត់បង្ហាញឯកសារមកត្រង់ចំណុចណាដែលលោកអ្នកជំនាញនេះគាត់បាននិយាយបែបហ្នឹងដើម្បីយើងអាចយល់ទាំងអស់គ្នាI'm not entirely sure if I understand this objection or observation Mr. President what I do ខ្ញុំមិនយល់ការចំទាស់នេះទេអ្វីដែលខ្ញុំចាំបាននោះគឺ you Mr. President asking questions លោកប្រធានបានសួរសំណួរទៅកាន់លោកឥសាអូស្មាននៅដើមដំបូងនៃសកម្មសួរសកម្មភាពរបស់គាត់ in your opinion was there a policy of genocide តាមកំណត់របស់លោកថាមានគោលនយោបាយសម្រាប់ជនជាតិចាមទាំងស្រុងនេះនៅក្នុងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ The scope of the genocide in this town is another matter វិសាលភាពនៃអំពើប្រល័យពូជសាសន៍នេះវាធំធេងប៉ុណ្ណាហើយលោកអូស្មាន់បានឆ្លើយទៅនឹងសំណួរលោកថាមានគោលនយោបាយសម្រាប់ជនជាតិចាមចោលទាំងស្រុងហើយខ្ញុំសួរថាតើអ្នកដែលគាត់បានសម្ភាសនេះវាធ្វើម៉េចទៅអាចនឹងធ្វើជាតំណាងឲ្យជនជាតិចាមទាំងស្រុងទៅបានហើយខ្ញុំកំពុងតែសួរគាត់ថាតើលោកមានសិទ្ធិនៅទីកន្លែងដតីដើម្បីជាតំណាងទៅឲ្យកតាភូមិសាស្ត្រដើម្បីបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាមានគោលនយោបាយសម្រាប់ជនជាតិចាមនៅទូទាំងប្រទេសតែម្ដងអញ្ចឹងហើយបាទខ្ញុំសួរចំណុចនេះដើម្បីឲ្យស្វែងរកការពិតសម្រាប់អន្តរជាតិខ្ញុំមានការចងចាំផ្សេងពីនេះខ្ញុំនឹកឃើញថាមានការយល់ព្រមពីភាគីទាំងអស់ that the issue of whether or not genocide was not one for the expert to offer an opinion on
ដែលមានការបើកបន្លាយពូជសាស្ត្រនេះគឺវាមិនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសួរទៅនឹងអ្នកជំនាញបែបនេះទេគឺថាក្រុមជំនុំជំនះជាអ្នកពិចារណាតើតើមានគោលនយោបាយបែបនេះឬក៏អត់អញ្ចឹងគាត់សួរយកបុគ្គលគំនិតយោបល់របស់ពីអ្នកជំនាញតើតើមានគោលនយោបាយទូទាំងប្រទេសអត់ នឹងក៏ដូចជាសាកមេធាវីនាំមុខយ៉ាងដូចនេះដែរខ្ញុំមិនបានប្រើពាក្យថាអំពើប្រឡាយពូជសាសទេខ្ញុំគ្រាន់តែសួរលោកអ៊ីសាអូស្មានថាគាត់បានប្រើប្រាស់វិធីសាសអ្វីខ្លះដើម្បីអាចឲ្យដឹងថាវិធីសាសនេះអាចយកមកប្រើប្រាស់សម្រាប់ភាពជាតំណាងទៅបាន Very briefly, I'm not objecting to that. That's fine. Question is the representation that the president has the witness his opinion about whether it was genocide. I think that's incorrect. The president never did so. Hay tha lokpathean suor tha tao mien tam ka pat lokpathean man suor chumnoch nih te. Well, I have it now in front of me so that we are clear. Mr. President, 1946, you asked based on your research on Democratic Campuchia, can you tell អមោប្រព័ន្ធ40ប្រាំមួយលោកបានសួរថាតើគោលនយោបាយរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានលក្ខណៈដូចម្តេចក្រៅចំពោះជនជាតិចាមតើលោកអាចបង្ហាញអំពីគោលនយោបាយរបស់ កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យខ្ញុំមិនអាចរកឃើញឯកសារណាមួយដែលបានចេញដោយមជ្ឈិមពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការកំណត់គោលដៅលើជនជាតិចាមនោះទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំផ្ដោតទៅលើប្រភពនិងកិច្ចសម្ភារៈពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រព្រឹត្តនឹងអំពើហិង្សាមកលើជនជាតិចាមហើយយោងទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំស្ដាប់បានហើយខ្ញុំរកឃើញថាចាមទាំងអស់ត្រូវបានគេប្រមូលដាក់មួយដុំហើយនាំយកទៅសម្លាប់ចោលអញ្ចឹងចំណុចនេះវាអត់មានឃើញលក្ខណៈមូលដ្
I don't think there's any doubt that there's any doubt that The distinction which apparently I thought was clear to them, the defense made this 6 weeks ago, the distinction is the expert, of course, can give his opinion on facts on what the policies were to the chain. It then is for the chamber, after hearing from the parties, to decide whether that fits the legal definition of genocide. So if counsel wants to ask the witness about this statement that the chamber brought for prosecution, of course that's proper. But setting up an argument with the witness about the genocide, we all agreed that we couldn't ask the witness for his opinion on that. បាទលោកអូស្មានឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំបានទេពេលណាខ្ញុំនឹងបន្តសំណួរតទៅមុខទៀតបាទលោកអូស្មានឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំបានទេពេលណាខ្ញុំនឹងបន្តសំណួរតទៅមុខទៀតបាទលោកអូស្មានឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំបានទេពេលណាខ្ញុំនឹងបន្តសំណួរតទៅមុខទៀតបាទលោកអូស្មានឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំបានទេពេលណាខ្ញុំនឹងបន្តសំណួរតទៅមុខទៀតបាទលោកអូស្មានឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំបានទេពេលណាខ្ញ
srok kru chma srok kong mie dal nai knong no nai knong phumsas phum phie bopia phong hai nang phum phie kandal phong hai avai da kat laeng nai knong phum phie 2 ni to bai tha ka samphie mon ban krup ti kalai nai knong phum phie nang ka doy tae kalai phseing phseing tiet ko mien rieng rau mon khos khnia dai pantae lok su tha ta aich nau khaet phseing tiet phum phie phseing tiet ta mien rieng rau nang doich khnia ko ot khnyom ot mien latthaphiep srau chriew oy mien phiep tulum tlieay krup ti kalai nai knong prateh nang dai dai sa pel velia dai sa thon thien dal khnyom mien chang hai saphau ni keu samkhan keu ទៅលើស្រុកក្រូចឆ្មាស្រុកកងមាសដែលនៅក្នុងភូមិភាគកណ្ដាលនិងភូមិភាគបូពានេះហើយត្រង់លោកគិតថាតើវាអាចតំណាងឲ្យរឿងរ៉ាវជនជាតិចាមនៅក្នុងសម័យនោះគ្រប់ទីកន្លែងនៅក្នុងទូទាំងប្រទេសនឹងអត់ខ្ញុំមិនមានចម្លើយនេះជូនលោកទេអាស្រ័យទៅលើអង្គសាវនាកាអាស្រ័យលើចៅក្រមអ្នកសម្រេចអំពីកិច្ចការនេះបាទអរគុណហើយឥឡូវដល់ពេលសម្រាប់ហើយអញ្ជើញ Yeah, just if you allow me, Mr. President, to finish the subject before we go into the break, because I have only one last question. ខ្ញុំសល់តែមួយសំណួរទៀតទេដើម្បីពេលចូលមកចូលប្រធានបទថ្មីលោកអ៊ីសាអូស្មាន I found that charm people were getting bad rock coin ថាជនជាតិចាមត្រូវបានគេប្រមូលយកទៅសម្លាប់ចោលលោកពេលឆ្លើយបែបនេះយើងគំលោកកម្រិតខ្លួនលោកតែចំពោះស្រុក in the east and the central zone is that បណ្ដាស្រុកនៅភូមិភាគបូព៌ាតែប៉ុណ្ណោះត្រឹមត្រូវដែរទេដូចខ្ញុំបញ្ជាក់នៅក្នុងចម្លើយមុននេះបន្តិចអញ្ចឹងគឺថាអ្វីដែលកើតឡើងហើយខ្ញុំបានយកមកស្រាវជ្រាវសរសេរជាសភៅនេះគឺយោងតាមសាកសីដែលបានធ្លាប់រស់នៅក្នុងស្រុកក្រូចឆ្មាផងហើយនិងស្រុកកងមាសផងបានន័យថានៅក្នុងភូមិភាគបូពាផងនិងភូមិភាគកណ្ដាលផងបាទហើយឡើងដល់ពេលសម្រាប់ហើយឲ្យប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10 35នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្លាការហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលសកលមកបួតបកកន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទុករងចាំនៅមេផ្សាក់ស្័យដល់អ្នកជំនាញរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមន្ត្រីច្បាប់ជាន់ខ្ពស់នៃកាយឡ័យសហជីវកម្មធ្វើសង្កេតមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅក្នុងបន្ទុកសម្លាការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10:35 នាទីសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ